Karbi lammet amei kalendar phre achiklo nerkep hini dokok. Karbi khayang bongke ketok kelang school kitab kasimara tumlo. Alang litum jongsi chilang pami mi liputang te kakhinde dunji abangke do oji tahai. Lasi karbi lammet amei atum ke kachere mekke akinang sod binonglo. Atheke isia khayaphan kacharlia hinke ke japona tumlo. Kani je kang tung bang la hello la non Karbi lammet amei 2024 la so calendar kaselam la bangke phre achiklo mate Oktober achiklo along tarik 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 julason si serial dami sta ladang non nalitum sa me chelang tame non la lammet amei long kachari bom abang pu akit hege ding num sita me chelang sita me 8 block si double dokok dage 6 7 8 8 10 si pu sta 6 7 8 9 10 punaya polo sta double 8 dokok lo lasi non nanglitum same chelang sita me calendar non 2024 Oktober achiklo mate phre achiklo tarik mate calendar long ba seta non lammet amei tum jongsi lam ki lammet lam chong kapechok mate ke tok kelang ke ja abang pu mate komiti lo pulodang te dada jongsi chok che et pulong te koson lo lage asi pun an bang ke nili e prang bang chuni ri bang la helo je a calendar punon mate hola ke tok kelang punon ba jat al along pusame la hai chok lim pen mane chok pami pen ke tok pon kape klang pon bang sinili hin bang e chuni ri lo ate la bang ke chok chidet pu te ilitum alamet lam chong abang si chok chidet pu la son lo la sila bang ke therak mi alam pinak pu la sinili hin pen sodak pen chuni ri bang la helo non pen e prang an ke mane lamet lam chong pen chenglok la hai calendar pen chenglok kadok wes tame chepe chok lim pen ke chok pa mi pen pen chelang pa mi pen la so a pc peklang nangji sinili hin pen chuni ri pon lo